Croeso i'r fideo cyntaf mewn cyfres o 8 fideo byr i'ch helpu i ddeall y gofynion data sydd eu hangen i redeg yr adnodd asesiadau o'r Farchnad Dai Leol. Y cyfeirir ato fel LHMA yn y fideo hwn. Fe'i cynlluniwyd ar ffurf adnoddau dysgu ar alw i'ch helpu wrth i chi gwblhau pob adran fel y bo'r angen. Dylech ei defnyddio fel adnoddau cyfeirio cyn i chi lenwi'r adnodd LHMA ac wrth i chi wneud hynny. Bydd yr adnodd yn cyfrifo angen blynyddol awdurdod lleol am dai ychwanegol ar gyfer ardal o farchnad dai ac yn ôl deiliadaeth gan gynnwys perchen feddiannydd, sector rentu preifat, perchentiaeth cost isel, rent canolradd a rent cymdeithasol. Dyma'r fideo cyntaf o 8. Bydd y fideo cyntaf hwn yn canolbwyntio ar ardaloedd o farchnad dai y cyfeirir atynt yn aml fel HMA. Mae ardaloedd o farchnad dai wedi ei seilio'n ddaearyddol ar ardaloedd ble mae pobl yn byw ac yn gweithio ar hyn o bryd. Nid ydynt wedi ei cyfyngu gan ffiniau fel wardiau, ac mae'n yn ystyried ble mae pobl yn barod i symud cartref heb orfod newid swydd. Gallant hefyd ystyried pris cyffredinol tai a chysylltiadau trefnidiaeth pwysig ar y ffordd neu rheilffordd. Mae adran 1 yn rhoi trosolwg o sut i ddefnyddio'r adnodd. Mae adran 2 yn cynnwys mewn bynnau, data a'r tybiaethau allweddol i rhedeg yr adnodd. Mae'r mewnbwn data cyntaf yn ymwneud ag HMAs. Bydd angen i chi lenwi'r ddalen hon yn gyntaf. Gofynir i chi ddewis o dair gwmplen. Yn gyntaf, enw eich awdurdod lleol, yn ail y flwyddyn gyfrifo, ac yn drydydd, sut rydych wedi diffinio eich HMAs. Mae'r adnodd yn caniatáu i chi ddiffinio HMA gan ddefnyddio wardiau MSOA, sef eich ardaloedd cynnyrch ehangach haen ganol, neu LSOA. Sef eich ardaloedd cynnyrch ehangach haen is. Cyfeirir at y rhain fel ardaloedd drwy gydol gweddill y fideo hwn. Mae'n bosibl y bydd cyfeiriadau hefyd at godio neu godau daearyddol yn yr adnodd. Gallwch bennu hyd at uchafswm o 20 HMA. Roedd mwy na hyn yn creu heriau o ran sicrhau data credadwy a digonol o natur gadarn. Yn ymwedig mewn perthynas a data rentu a data ar y prisiau adalwyd am dai mewn ardaloedd llai poblog. Os oes gan eich awdurdod lleol fwy nac 20, bydd angen i chi ei trefnu mewn grwpiau o 20 ar y mwyaf er mwyn rhedeg yr adnodd gan wneud unrhyw waith pellach y tu allan i'r adnodd. Yn habal 1, mae angen i chi nodi enwau pob un o'ch HMAs yn y rhes wedi alabelu enw'r HMA. O dan bob HMA, bydd angen i chi ychwanegu'r ardaloedd perthnasol. Gallwch ddyrannu hyd at 40 o ardaloedd. Dim ond i un HMA y gallai ddyrannu ardal benodol. Ac os byddwch yn nodi gormod o ardaloedd, neu os na fyddwch yn nodi digon o ardaloedd, bydd neges yn ymddangos uwch ben y tabl er mwyn rhoi gwybod i chi. Dim ond unwaith y bydd angen i chi nodi'r wybodaeth hon, a bydd yr adnodd yn ei throsglwyddo i'r dalenni eraill fel y bo hangen. Ar ôl i chi orffen mewnbynnu'r data hyn, gallwch dicio'r blwch priodol ar dudalen flaen adran 2. I gael rhagor o wybodaeth, gallwch edrych ar ganllawiau LHMA neu anfon e-bost i Lywodraeth Cymru yn AFDL, cysylltnod LHMA @llew.cymru.gov.uk.